Buenos días, on jaaraama. Bienvenido en mi canal Aprender Fula ou Apprendre Pulaar. En este vídeo de hoy veremos frases que nos ayudará en los sitios desconocidos como en ciudad. Y no olvidéis suscribiros. Ya veo que hay mucha gente que ven los vídeos, pero no suscribís. Es la manera más fácil para poder apoyarnos, es suscribiros en este canal, para que seguimos teniendo cursos en Fula o en Pulaar. Mi yahay Japon fowtagol. Mi yahay Japon fowtagol. En las vacaciones iré en Japón. En las vacaciones iré en Japón. Mi yahay ka pelle. Iré en las montañas. Mi yahay ka pelle. Iré en las montañas. Mi yahay ka pelle. Iré en las montañas. Mi yahay ka sera maayo. Iré en la playa. Mi yahay ka sera maayo. Iré en la playa. Mi yahay ka sera maayo. Iré en la playa. Mi heɓii ton suudu. Tengo una habitación ahí. Mi heɓii ton suudu. Tengo una habitación ahí. Mi heɓii ton suudu. Tengo una habitación ahí. Honto suudu an ndun woniri? Honto suudu an ndun woniri? ¿Por dónde está mi habitación? Honto suudu an ndun woniri? ¿Por dónde está mi habitación? Honto galle jippunde woni ɗoo? ¿Dónde se encuentra un hotel aquí? Honto galle jippunde woni ɗoo? ¿Dónde se encuentra un hotel aquí? Galle jippunde no ka hakkunde saare. En el centro de la ciudad. Galle jippunde no ka hakkunde saare. El hotel se encuentra en el centro de la ciudad. Galle jippunde no ka hakkunde saare. El hotel se encuentra en el centro de la ciudad. Miɗo faalaa suudu fii balɗe tati. Necesito una habitación por 3 días. Miɗo faalaa suudu fii balɗe tati. Necesito una habitación por 3 días. Miɗo faalaa suudu fii balɗe tati. Necesito una habitación por 3 días. Awa, suudu wooturu heddii. Vale, queda una habitación. Awa, suudu wooturu heddii. Vale, queda una habitación. Awa, suudu wooturu heddii. Vale, queda una habitación. Restaurant oo ñaamirde no woodi ɗoo? ¿Hay un restaurante aquí? Restaurant oo ñaamirde no woodi ɗoo? ¿Hay un restaurante aquí? Restaurant oo ñaamirde no woodi ɗoo? ¿Hay un restaurante aquí? Balɗe tati ɗen ko 100. Los 3 días son 100. Balɗe tati ɗen ko 100. Los 3 días son 100. Balɗe tati ɗen ko 100. Los 3 días son 100. Suudu maa ndun ko 33 ka ñaamo. Tu habitación es del 33 a la derecha. Tu habitación, suudu maa ndun ko 33 ka ñaamo. Tu habitación es el 33 a la derecha. Suudu maa ndun ko 33 ka ñaamo. Tu habitación es el 33 a la derecha.